Kiambo teke no kwa eno onto no kango kongo nentotela muno mwane no muno leke no muno konde no mono wante kolo eno mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya tuma kuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kyako kyangani kyako mbuta kina mvwidi mbota awe kakaluna mavimbi umono mpeko wako ngina mavimbi muna lemvo wa mfumo nzambi dinavo ngizi didi ya kampasi voto mokene na kaka mamundi ingeto ya kikongo ndinga kudivuila ndinga ankulu zeto kanzi ntete to antika emoko kieto yikulu zaisanga volundanda munzila mensinga mia onso no munankombo ya ndinga zeto konso nsinga kako sadilanga sosaka kandinga zeto vo mbwene kako mwamuna dodon lembo mpasivo twa vatu muna kaka endinge twa kikongo yeki nkulu kieto ke wauna ko yi tukala bonso mikamyambwa twalekela kukimosi yesika minampe kukimosi tukala bonso nsizi twadila sinde dimosi ke wauna ko ibwawo idinavo ntete mpe twalyantika diaka emoko keto luzeyewovo mono madi ya masamba manga sengenena bureau d'étude lukengezi nsalanga yandi idinavo ntete twayantika bureau d'étude lukengezi nkwiza sunzulanga bureau d'étude lukengezi ya ubabaka mene kuna nti ya Congo RDC kuna zunga kya Congo dia kati kuna vata dia kimpese ingeta kya salu bevanganga ya ubene na yesalu ya yingi kutu bevanganga yesalu yanka kamono madi ya kilenda nga vava ko kanti onge motivo udibokelele kwaku ekini kyokeluta mono vovo udibokelele ditoma gyuvo sadiake papa nkiyenki luvanga nga bosibe toma kuzaisa idina vo bureau d'étude lukengezi esalu bevanga nga eyi vo sumbidi efuluki yako kanti efuluki yakino osumbidi kwa bakidi nzila ya kote la kovo ya vaikila kwa kino ntete mfuta kibavambu idi ntete nzila kuboke la bureau d'étude lukengezi esalu yoyo yao vanga bevanga nga mnakwenda vambula enzila za fulu inaitekelovo yisumbilu ke inantete enzila ya kote lako ya vaikila kuvoka tukidio vavana wau une ngindu zaku munanto afulu kamekyo kyonsumbili nzolele ya tunga vonzo ya leko vonzo ya hoteli nzo ya mvundilu bokela bureau d'étude lukengezi ya ubekuvangila bevovelanga munaki falansa vo kroki munaki mputulukezo tuvovanga vo planta bureau d'étude lukengezi ya ubevanga ngesalo kyoku vo ukatukidi kuna ndambu ya kroki wau so gyantsikotela mesa egya bureau d'étude ya mpetunga betunganga ya moko kikili munankati kwa nteke betula nga mpasi vo batombola egya kayanzo ako voka tukidi kuna tunga egya kayanzo itela menenkyo vava maza ovava vo makota mna lumbu makota mpe munankati kwa nzo ako ya mpesa lukyoko ya kaka bevanga ngakyo idinavo bureau d'étude lukengezi ya usalu ya yingi kikili bevanga voka tukidi kuna nkoteselo ya maza munalumbu ye kuna munanzwako bo yuvula diaka nkidiaka omene tunga nzwako itela mene imene omwene vo enzo yayi wantu amfitila mfiteo tula enzo yayi kina kikilwe muntu asikidiriko fete kundandila ngimama nzo yayi kadimono ntaunzankaka kunti amputo kalanga kanti yomakanda keluta toma diata komunasalu mokena kaka ya bureau d'étude lukengezi yani ukala kulandile nzo yoyo ukala kubakila enzimbu wa wantu amfutila utakufidila koncho vana okalanga yau salukyokyo mpe vanga bevanga ngakyo voka tukidio kwa kuna omwene mpe nzo ya imono wantido wa nzo ya iteka kwa mentekayo bokela bureau d'étude mpasivokeza kafimpa nzwaku bateze nzwaku leva yovonga kwanzo mpasivo batuma kuvana engangu zina za sikididivo entalo lenda tekela nzwaku idinavo bureau d'étude lukengezi yambula ya ukikilu bezi sadisa yeto kikilu twaisa kunsiza kinzenza kadiyo makanda nwana nga zonza nga nzimbu ketumona ngazoko kanti ye bureau d'étude lukengezi salo kitatoma diata ingeta tuvyokele ngizi didiaka pasifo ya vovela nani frame color
Vomvo vele biro de tidi lukengezi kuna nimani frame color olandanga frame color yani pe obakamene kaka kunanti ya Congo RDC kuna vatadi ya Kinshasa wa ya ubenena idinavo ya unkasa lubevanganga ya ibe lambanga omatona yeteka lamba matona vo wei peinture monaki falansa vo peinture onwa ufete duka ufete kuendanga kuna ntwala vo peinture lutamona wow ya ukiki lo frame color belambanga matona vo peinture koncho tona dinange ozolele dia ndombe dia mpembe dia bule dia mwinye keti dia weye dia nkunzu dina kaka nge ozolele moke na kaka ye frame color vobo kele nani okugiamba ngwankazi Fredi Muyenge tomagyuvu se papa veitu fete dengane na veitu fete gwana nina yano fete kuvana kikilenzila zinaza sikididi vo kotele okuvai kiloko vo kotele kuna matonge wele vai kila kuna ngiringiri wele vai kila kuna ketikwei kumakala kwa kuna tufete gwana nina bokela kwa kake nkumbu zozo mono madi yangita vova kivovi kaka ngita zovovila kanti omuntu kikilo zaidi enzila kikiligina sikididi ngwankazi Fredi Muyenge ili inavo kumoni wonga kutewizana kaka lezimise nzuwaku omwenevo otungide nzuwaku wao yilweke fanantangwa fete tula peinture tona bokela Fredi Muyenge nzuwaku mpekalo kalanga yao kanti etona dimene veso kakala mwini mpebebe sake bebe sangumatona munankati kwanzo mpewana tala kaka simbe gya kama imene beba wao fete lezimisa enzuwaku bokela frame color ke waunako yuau nedinavo tuvyokele kikilo waumna moko kieto yavanga kale kini yavovelavo enkwezi zetu aleke vo mbuta za maya kala meto yavovela okalavo ke tukalanga zimbandako ngudiza waneno tukalanga kanti mbandake tukalangako kadi omono kinavo ovo owantu bekundandanga vo nkwezi zeno yeno mpe nkwezi za wantu ankakaluina ovo nkwezi za wantu ankakampe lusinga kala wauke wantu ayingi mono inkwezi ya muntu ngina nkwezi mpengina zawo nnabakise idinavo omono kilenta mwena ekento yampangiza za mayakala ntsongoko kilenta kubadila ntsongoko kadi omambo onkento ekevanglango ompangi amayakala mono leke kilenta muvanga ko mono mbuta kilenta muvanga ko idinavo ketukalanga twambandako kanti ngudiza waneno tukalanga ekento yampangize tompe ngudiza za waneto bekalanga idinavo ketulenta vonda siananga ko luwe moko vena mwana yakala mosi uvwanda nkuntsiza kinzenza umboke la nivo madi ya masamba manga sengenena yani muno vokalunga yani votale diambo ena dimbuididi muno voteke nsamo tete dioko twakatule mwanzi yani vo mono antidio wa ukuntiza mputo nkalanga emvu senginami au senkwenda nga kuna senluakanga kuna mvu ya makumatano munzila sengina ke koloko se akota muna makumatano kya utidiko kya sompeleko muna zingu kyame kantitu kala yakundi kikilu ovo inabibokelelanga muna ki falance vo sheri muna kimputulukezo vo namoradas kala kwa minkalanga kanti vo yavova kikilu vo muna zinkyame yasompo akala yavuanda kala yonkento nzomosi ya utakala kya utidiko kya sompele mpeko kanti unatukadilanga kaka leka sikama munandila mya singa mieto mpe mya hiza yakuza gwana na yo mwana nkento mosi kunanti waito wana na tuyantikide moke na enjole tompe yantikidi tomakwandi munandila nsinga yakubama yakwenda mpe kunavatangele kumona tumokene tuvuende yani yuna kaka makadila ngizivutuke watu yamonavo
moke na ntumene fimpa efu ya mwana nkento mboenevo efu ya mwana nkento ndioyo yambote ina wao mfite kunsomba ya kubika mambo na mekadilanga ingyantikilu ngele zitikilu mwana nkento angani ndombele onkando wa una bevana kwa kanda vo elle kwa ina bilomba nga ya baka yompe ya vana mpe maonson idisongelevo nsompele onkento ame onvu wavyokele ya sompele onkento ame tukalanga kutoka kaleka sika ngyantikilu wa unwana mpasivo onkento yambokelese yankatula kuna anti yambokelese kwa kuonti ya hii kalanga watu kalanga kwetu tumoke na ngampe maonzo no mambote kanti kiongolo kina ya baka kake nginduvo yabokelese ndio mwana nkento kiongolo ntela mese wawu enkadi za mpemba za kanda ntela mese wawu entima myambi munakanda diame omwana nkento leka sikama omwana nkento yanchikidyo gyela kulu mwana nkento bezikundika ndikila endikila ina babokelele munakifalansa vo poison munakimputulukezo vo veneno munakikongo indikila bandikidi endikila onkento kafuengekwe onkento mfuidi onkento yatukide sompa onkento wafuidi wao kinavo katwa zaidi muntu kikilwa vangidi omomo mambuko be yetu twabenze kakavo munadibundu kasambi dinge anti mamyambika kaba mwenevo seke kwendo kumputu nanga idiao dina bamvangi dempile ya ene mabundo mama uno kya vovele kaka wamanato avova onkento waziamo wansi dio au se impumpa mvutu kididiaka munaki impumpo wau mfuilwa nkento wau se infuidi ya nkento senginina leka sikama ketuzayanga mpekotokaka ko nani kikilwa vange salukia kina yeto engindu zaenda kakavo nanga munadibundu imwamuna bamvanga esalukia mpileyo kediambuko waleka sikama kinavo menga mamuntu voka fuidi kikilu muna lufu walwa kinzambi ko menga mamuntu mpasi kwandi mpange ame mwana ngudi amanleke yuwantonekena eyaya kuma oze lufu walonkento akwe kwela tuka yanivo we kwela tuka me munadibundwe kasambilanga imwamuna mwatuka lufu walwani yanivo yaya nkatu ke lufu walwani kela tuka munadibunduko ke munadibundu kasambilanga ke mwamuna kulwa tuka dibundu diandi kete lufu walwani kanti oleki akukikilu nduna walanda yani wavange saluki akina yanivo muna we yanivo kadi kinavo yani yomono akundi tukalanga kenkumbwa ntete kavangidi uko wavanga ukala mpe kwa mwana nkento ankaka kizeko ketinkia mambo bakala mau wavangila ukala kinavo mono yani fulu kimositu toma kala twakundi kikilutuina nzila mositu toma diatanga kakunzaisa uvo ondio mwana nkento kinavo yani mona keta kudimona oyetu empasi zampile ya mukanda oyaya wizikunsompa wawuta nuana mpasi vuka mbokelesa kenda koyatala imambo kafufa yani wavangidi esalo kyokyo mwana yako lo yinda meni yanivo uyavanga we we umvanga yavova kuna kwa kanda dia mwana nkento yovo yalunda mnantimami yasweko nlekiame awiwa umfite vanga ivavo wau engindu za mwana yaka lazita tokana wizidi wa mpasi voka yuvula wankangu kundandanga awe ikafete vanga kenda kauzaisa kwa kanda dia nkento
nduna wafuavo olufua lwa mwaneno kuna kanda diame kulatuka olufua leki amevange kekyo salo yovo kasweka mbumba kakanga kakonua kanchi tuvokenge no menga mangani awe ikikilu voke menga mamuntu kakana makala vomenga mankombo kamandiza yakana kwaniko kanchikina vomenga mamuntu talakaka onleki ani ankaka mwana ngudi ani anleki yani waizi kuntekela onsamowo wa wizidika yuvusa kwa nkangwa Kongo awe ikafete vanga kasweka mbumba kadivoswekele mbumba otani nyon lekiane vovo vele kwa kande diadina diafuilo mwana on lekiani komwa ke koma munaboloko wao kavanga we untu vava yu untu wao ivovo utakumbwangila luvane mvuto volu sonekenevo kiambote kiaku volu vutu idi kiambote lusone kanga mpe mvuto zinaza sikila ke kiambote kaka kovene kiambote otsonekene diaka munamona diame munangindu zame emvutu zame luvana ngampe emvutu zinaza sikila ke kiambote kaka ko yi kiambote tufete zana ngo vimpi kanti vo kiuvungizili kiao tuvana nga kikile mvutu mpasi vo twabakila nga vongangu omuntu mpe utavava emvutu ovo utavava malongi kabaka mpe emvutu zinaza sikila ke wao ko yuao luto masala kiambote yoyo